A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih ceix yie maiv meih nyei fangx-zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi jangx hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Baengh orn mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun longx haic nyei ziangh hoc mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic ih hnoi naaiv orqc. Mbuo yiem naaiv mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac, se maiv maaih haaix nyungc gauh longc jienv jiex Ziouv nyei waac. Maiv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo qiemx, ndongc mbuo qiemx Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu nor, mbuo duqv nyungc-nyungc nzoih nzengc mi'aqv. Orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv korv-lienh mbuo. Ih zanc naaiv mbuo haih muangx Ziouv nyei jauv yiem mbuo Iu-Mienh nyei waac ziex ziex bung nyei, maaih ziex ziex dauh nyei hiuv Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo yaac daaih taan Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic orqc. Ziouv Yesu ninh njiec daaih naaiv baamh gen, ninh maiv daan daaih daic weic mbuo hnangv, mv baac ninh dorh ninh nyei waac daaih njaaux bun mienh bieqc hnyouv. Liuz laengz zingh Ziouv, Ziouv yaac korv-lienh mbuo, mbuo mv duqv yiem dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen wuov 2000 lengh hnyangx wuov, mbuo mv duqv yiem naaic. Mv baac Ziouv korv-lienh mbuo, Ziouv siou jienv Ziouv nyei waac bun mbuo, weic zuqc hnangv nor, maaih hnoi mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mbuo nyei maengc mv zeiz gorngv yiem naaiv lungh ndiev mbuoqc naaiv hnangv. Liuz Ziouv oix bun mbuo hiuv, mbuo hnangv haaix nor haih duqv caux Ziouv yiem, fai mbuo hnangv haaix nor maiv haih duqv caux Ziouv yiem, mbuo oix zuqc mietc. Naaiv Ziouv nyei waac mbuox mbuo orqc. Hnangv naaic nor orqc, mienh muoz-doic mbuo, bun mbuo zorqv mbuo Ging-Sou daaih koi daaih, yiem mobile phone yaac koi daaih orqc, yiem wuov Maako Sou 13 zaang, lomh nzoih nyei mangc yiem wuov 13 zaang 28 mingh taux 31 oc. Orqc, naaiv houx-dauh gorngv Yesu longc ngongh nyorx ndiangx zoux waac-beiv. Ziouv Yesu gorngv yiem naaiv 28 naaiv gorngv, oix zuqc longc ngongh nyorx ndiangx hoqc yietc nyungc, buatc ndiangx-nquaah cuotv cunx, nqoi normh lunx, meih mbuo ziouc hiuv duqv aav lamh bieqc haaix gueix aqv. Fih hnangv nyei, meih mbuo buatc naaiv deix yietc zungv sic cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, taux fatv zungv yiem jienv gaengh ndaangc aqv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv douc mienh guei seix maiv gaengh nzengc, naaiv deix yietc zungv sic ziouc cuotv daaih aqv. Lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv bun qangx yie mbuo aengx daaih mangc Ziouv nyei waac, aengx daaih hoqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu haic. Ziouv gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Ziouv daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Maiv daan naaiv hnangv, mv baac Ziouv caux liouh jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Cuotv liuz Ziouv nyei Singx Lingh, cing-nzengc nyei Singx Lingh porv mengh nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Naaiv naaiv yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo. Tov Singx Lingh bun yie mbuo duqv buatc Ziouv nyei waac naaiv mv zeiz benx norm nzaangc fiev jienv naaiv sou hnangv, mv baac dongh wuov maaih maengc nyei, weic zuqc Ziouv nyei waac se benx Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv haic. Yie mbuo baamh mienh gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Ziouv dongh hnamv haic yie mbuo. Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo haih bieqc hnyouv hnangv naaiv nyei. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh ih hnoi. Tov Ziouv biux mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih ei jienv longc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv gorngv se mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv zeiz nyei, mbuo mv zeiz yietc liuz yiem liuz Ziouv yaac aengx oix nzuonx daaih zipv mbuo. Nor dongh wuov Ziouv Yesu aengx oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc wuov se maaih haaix nyungc sic cuotv daaih ndaangc Ziouv mbuox mbuo orqc. Hnangv wuov dongh wuov Ziouv Yesu daaih daauh nzunc wuov, ninh daaih daic weic mbuo lungh ndiev mienh wuov, yiem loz-ngaengc waac wuov Ziouv gorngv jienv camv haic nyei. Orqc, Ging-Sou maaih hietc zungv maaih 66 buonv. Zien-zien nor Ziouv nyei Ging-Sou maaih camv nyei, mv baac nor Ziouv nyei Singx Lingh dorh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh dorh daaih gapv jienv maaih 66 buonv. Yiem loz-ngaengc waac maaih 30 lengh buonv, 39 buonv. Siang-ngaengc waac maaih 27 buonv. Nor yiem loz-ngaengc waac ndaangc dongh wuov Ziouv Yesu daaih jiez gorn gorngv jienv Ziouv Yesu nyei jauv daaih aqv, mbenc jienv mienh nyei hnyouv gorngv Ziouv Yesu oix hnangv haaix nor daaih. Lengc jeiv nyei orqc, Yiu horpc zuqc bieqc hnyouv longx nyei. Yiu horpc zuqc mbenc ziangx hnyouv dongh wuov Ziouv Yesu daaih wuov. Mv baac hnangv haaix nor, ziex dauh Yiu nyei ninh mbuo maiv bieqc hnyouv, ninh mbuo yaac maiv zipv Ziouv Yesu. Dongh wuov Ziouv laengz jienv wuov, Ziouv oix njiec naaiv baamh gen wuov, ninh mbuo maiv zipv, weic zuqc ninh mbuo maiv hietv hnyouv. Liuz maaih deix corc aengx zuov jienv nyei. Mangc ga'naaiv, Ziouv Yesu zungv njiec daaih naaiv, daic weic mbuo nyei zuiz. Jiex daaih 2000 lengh hnyangx aqv, Yiu corc zuov jienv Ziouv Yesu daaih. Hnangv naaiv mbuo gengh nyei qiemx zuqc hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz ih zanc mbuo orqc, mbuo mv zeiz benx Yiu. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo benx wuov Ziouv nyei jiu-baang. Maaih hnoi Ziouv aengx daaih zipv ninh nyei jiu-baang. Mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc daaih dingc zuiz nor, mv zeiz gorngv se liemh zeih hnangv daaih dingc zuiz. Mv baac daaih da'yietv nzunc wuov Ziouv daaih zipv ninh nyei jiu-baang, zipv sienx Ziouv nyei mienh, dongh za'gengh sienx wuov orqc, mv zeiz gorngv guaix gorngv sienx wuov. Naaic aqv nor, Ziouv daaih yiem wuov mbuonx mv gaengh caaiv caux naaiv ndau. Liuz Ging-Sou gorngv daic liuz nyei mienh yaac gan jienv Ziouv daaih. Dongh wuov mbuo nyei diex maac haaix dauh sienx Ziouv wuov, ninh mbuo gan jienv Ziouv daaih. Se gorngv ih hnoi Ziouv nzuonx daaih mbuo mv gaengh daic nor, mbuo yaac liemh zeih faaux wuov lungh, mbuo mingh buangh Ziouv yiem wuov mbuonx. Mv baac mbuo nyei sin liemh zeih tiuv nor, mbuo mv zuqc daic orqc. Mv baac mbuo maiv hiuv, weic zuqc Ziouv gorngv maiv haaix dauh hiuv wuov norm hnoi Ziouv daaih. Mv baac Ziouv mbuox jienv nyei gorngv dongh wuov Ziouv oix daaih wuov maaih haaix nyungc sic cuotv. Ziouv gorngv orqc, maaih ziex nyungc nyei mbuo duqv hoqc daaih daaih, mbuo yaac buatc gorngv ih jaax hnoi cuotv jienv daaih aqv. Maaih mborqv jaax nyei jauv, maaih ngorc hnaangx nyei jauv, maaih ndau dongz nyei jauv, camv haic cuotv jienv daaih aqv. Mbuo hiuv gorngv se mbuo nyei seix, dongh mbuo yiem naaiv se benx nqa'haav laai wuov norm seix aqv. Naaiv se heuc jiu-baang nyei seix. Nor orqc, dongh wuov Ziouv Yesu daaih zipv mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh wuov caux Ziouv yiem liuz, aengx maaih 7 hnyangx, baamh gen corc yiem jienv, mienh corc yiem jienv, aengx maaih mv sienx mienh nyei yiem jienv. Liuz lengc jeiv nyei 7 hnyangx naaiv, ninh mbuo buangh nyei kouv naanc nyei jauv gengh nyei gauh kouv ih jaax hnoi. Nor ih zanc mbuo buatc gorngv se maaih mborqv jaax nyei jauv, maaih deix dorngx maiv hnaangx nyanc. I^saa^laa^en caux Gaa^saa mborqv jaax wuov deix ih hnoi yie mangc fienx. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Ging-Sou, mbuo buatc ih jaax hnoi nyei sic cuotv gamh nziex haic, butv baengc yaac gamh nziex, mbuo buangh zuqc naanc zingh yaac gamh nziex, sienx liuz Ziouv zuqc mienh hoic yaac gamh nziex, weic zuqc mbuo maiv hiuv Ziouv nyei waac. Zien-zien Ziouv mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac. Nor Ziouv Tin-Hungh nyei waac maaih deix mbuo gorngv aqc duqv bieqc hnyouv haic, mv baac se gorngv mbuo zatv hnyouv njiec, oix Singx Lingh ganh porv mengh bun mbuo nor, mbuo gengh nyei haih bieqc hnyouv duqv nyei. Nor Ziouv Yesu ninh gengh nyei hnyouv longx haic oc. Ziouv Yesu ninh longc dongh wuov pou-tong nyei jauv, mbuo mangc duqv buatc nyei jauv wuov, ninh dorh daaih porv mengh gorngv dongh ninh oix daaih wuov zanc wuov, haaix nyungc sic cuotv ninh gorngv nyei jauv mbuo yaac buatc mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv oix zuqc longc wuov ngongh nyorx ndiangx hoqc yietc nyungc, buatc ndiangx-nquaah yietv cuotv cunx liuz nqoi, ndiangx-normh lunx nor, mbuo se naaic hiuv duqv gorngv aav lamh deix bieqc haaix guoqv aqv. Orqc, mienh muoz-doic mbuo, ziex nyungc nyei mbuo mangc naaic, dongh wuov ninh gaengh cuotv daaih nyei jauv nor, dangh ninh cuotv, oix lungh duih mbiungc nor hnangv haaix nor. Dongh wuov lungh oix duih mbiungc hlo wuov nyei nor, maiv maaih nyutc mi'aqv, lungh jieqv mouc jieqv, aav dangh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbiungc daaih aqv. Ziouv Yesu ninh longc ngongh nyorx ndiangx. Yiem wuov nyei Ziouv Yesu ziangh hoc wuov ngongh nyorx ndiangx maaih camv nyei, mienh hiuv camv nyei. Se gorngv mbuo Iu-Mienh nor mbuo gorngv normh ziu nor, haaix dauh yaac hiuv nyei orqc, normh ziu ndiangx. Nor gorngv normh ziu ninh, mbuo buatc ninh nyei ndiangx nqaai jienv mingh nor, mbuo hiuv gorngv, o, taux ziangh hoc oix daic aqv. Nor mbuo yaac zieqv duqv nyei. Nor mbuo haaix nor gorngv nor mbuo hiuv. Mv baac naaiv mbuo mangc gaax Ziouv Ging-Sou gorngv taux naaiv ndiangx, maiv gunv mbuo mv buatc jiex mv baac mbuo haih hungh heic nyei bieqc hnyouv nyei. Ndiangx-nquaah cuotv cunx, nqoi normh lunx nor, mbuo hiuv duqv gorngv oix bieqc haaix guoqv aqv. Naaiv se gorngv taux dongh wuov Ziouv Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, ninh njiec daaih taux naaiv ndau aqv. Ninh oix daaih dingc mienh nyei zuiz aqv. Daauh nzunc ninh yiem wuov lungh daaih zipv zingv jiu-baang mbuo orqc, hnangv naaic nor mbuo mv zuqc buangh deix jauv. Zipv liuz mv baac corc mv gaengh duqv dingc mienh nyei zuiz, corc maaih mienh nyei daaih maaih dorng jaa mingh zoux ndeic daaih hnangv naaic nyei. Mv baac yiem zipv liuz mbuo maaih 7 hnyangx, 7 hnyangx gu'nyuoz ninh mbuo gengh nyei buangh zuqc kouv haic, mbuo duqv hoqc njiec yiem wuov 19 wuov orqc. Gengh nyei kouv haic, Ziouv oix zuqc soqv ziangh hoc zoqc njiec, soqv daaih zengc 7 hnyangx hnangv. Ziouv korv-lienh haic ninh mbuo, weic zuqc buangh kouv naanc haic. Ziouv Yesu oix daaih nyei jauv naaiv hungh heic haic bieqc hnyouv duqv. Nor maaih deix mbuo mingh hoqc Ging-Sou zueiz jienv hoqc gorngv taux Ziouv Yesu oix njiec daaih naaic, gorngv mingh gorngv daaih, maaih deix hnangv nor sienx, maaih deix hnangv wuov sienx. O, gorngv gau maaih longh nzengc. Mv baac naaiv oix mbuo mangc gaax Ging-Sou, Ging-Sou zien-zien naaic Ziouv gorngv daaih nyei jauv naaic hungh heic nyei haih bieqc hnyouv duqv nor, hnangv nor mbuo lomh nzoih mangc naaiv orqc. 29 naaiv Ziouv Yesu gorngv, Fih hnangv nyei, meih mbuo buatc naaiv deix yietc zungv sic cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, taux fatv zungv yiem jienv gaengh ndaangc aqv. Naaiv deix sic cuotv daaih se haaix deix sic? Mbuo gorngv yiem wuov 24, 25 wuov hnoi wuov mbuo gorngv taux wuov orqc, gorngv se zeqc naanc jiex liuz, mba'hnoi ziouc hnangv nor nor zeiz aqv. Mba'hnoi ziouc jieqv mingh, mba'hnoi yietv jieqv mingh nor gengh hmuangx nzengc weic zuqc hleix ninh maiv njang. Hleix nyei njang mbuo buatc naaic, mba'hnoi nyei njang aengv ninh daaih mbuo za'naaic buatc ninh nyei njang. 24 mbuo mangc nor gorngv mba'hnoi ziouc jieqv mingh hlaax yaac maiv ziux njang aqv. Zuangx hleix yiem wuov lungh oix ndortv njiec. Maiv daan gorngv mba'hnoi maiv ziux njang hnangv, zuangx hleix yiem wuov lungh ndortv njiec, yiem wuov lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. Orqc, mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo duqv buangh jiex nyei fai wuov ndau dongz nor, maaih deix naaic mbuo yaac haiz dongz deix dien, zoux hnyungv naaiv haiz maaih longh maaih longh nyei orqc. Nor mv baac taux wuov norm hnoi wuov orqc, mba'hnoi mv maaih aqv. Liemh zeih hmuangx nor, nyungc-nyungc hmuangx nor, Ging-Sou gorngv se dongh wuov maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz nor. Yie yiem naaiv fatv koiv nyei naaiv, maaih deix yie mingh yangh jauv caux nyei jangc dorn nor buatc koiv naaic, maaih nziaaux nor buonc daaih nor wuom nor nqomv dorh nqomv nyei. Yie mangc liuz mangc nyei, o, Ziouv aac, Ziouv za'gengh nyei peix fuc haic, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv ceix cuotv naaiv deix koiv ndongc naaiv hlo yaac mangc buatc naaiv orqc. Se gorngv wuom ninh yietv bieqc laangz daaih nor, mbuo mv haih zoux haaix nyungc duqv. Yiem mienh daic nzengc. Naaiv deix jauv naaiv gengh nyei, dongh wuov maaih qaqv haic nyei. Wuom yiem mbuo buatc orqc, wuom liemh zeih guaatv biauv mingh. Deix jauv naaiv ndanc dongz gengh nyei gamh nziex haic nor orqc. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu gorngv mv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu daaih aqv. Nor norm ziangh hoc yaac laengz zingh Ziouv mbuo, Ziouv nyei jiu-baang maiv yiem norm qangx aqv. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo naaiv se yiem naaiv se mbuo se duqv zipv Ziouv nyei en, mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv haic. Orqc, mbuo mv zuqc buangh deix jauv haeqv zuqc ndongc naaiv kouv. Naaiv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc buangh gorngv Ziouv daaih nyei hnoi zuqc Ziouv dingc zuiz weic zuqc mbuo sienx Ziouv. Mv baac dongh wuov mv sienx Ziouv nyei wuov nyei mienh nor gengh nyei kouv haic, dongh Ziouv Yesu daaih dingc mienh nyei zuiz wuov. Nor hnangv naaiv orqc, dongh deix sic jiex mingh se mba'hnoi jieqv hlaax mv ziux njang aqv. Liuz yiem 30 gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv douc mienh guei seix maiv gaengh nzengc, naaiv deix yietc zungv sic ziouc cuotv daaih aqv. Nor, orqc, maaih deix mienh daaih naaic yie gorngv, Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz maiv bieqc hnyouv? Nor, mienh muoz-doic, Ziouv nyei Ging-Sou benx i maengx nzuqc lai nzopv bieqc mbuo nyei, taux mbuo nyei hnangv nor, orv bieqc caux mbuo nyei mbungv daaux mingh. Mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo yietv doqc liuz mbuo naaic haaix dauh naaic haaix dauh buatc haaix nyungc, Singx Lingh ganh porv mengh bun ninh mbuo buatc. Mbuo doqc Ging-Sou se mbuo buoqc zaangc Ziouv aqv, naaiv se benx buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo zoux jienv naaiv orqc, gorngv mbuo zatv mbuo nyei hnyouv bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh nor, mbuo lamh zaih bieqc hnyouv, mbuo lamh zaih buatc. Hnangv naaic nor, naaiv doic mienh guei seix maiv gaengh nzengc nyei a'leiz haaix nyungc, Ziouv Yesu zungv mingh mi'aqv, 2000 hnyangx mingh mi'aqv, maaih haaix nyungc a'leiz nor se wuov da'yietv nor mbuo buatc gorngv maaih ziex ziex dauh Ziouv Yesu nyei sai-gorx wuov, ninh mbuo sienx dingc gorngv se Ziouv Yesu aengx daaux nqaang nzuonx daaih, dongh wuov ninh mbuo mv gaengh daic wuov. Weic zuqc Ziouv Yesu caux ninh mbuo yiem 33 hnyangx hnangv, Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo ndaangc aqv, oix yiem lauh zuqc mienh zorqv, zuqc mienh mborqv liuz, yie aengx zuqc daix, daic liuz nqa'haav yie aengx panh nangh daaih. Liuz Ziouv yaac njaaux jienv wuov ndaangc nyei jauv bun ninh mbuo ni. Ziouv Yesu gorngv camv nyei longx ngaengc waac yaac gorngv taux wuov Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih dingc mienh nyei zuiz dongh wuov maiv sienx Ziouv wuov. Hnangv naaic maaih ziex dauh mienh yiem wuov, maaih ziex dauh dongh wuov Ziouv nyei sai-gorx wuov, ninh mbuo zuov jienv Ziouv. Ging-Sou siang-ngaengc waac naaic daauh buonv naaic, wuov Maako fiev daaih, Maako Sou wuov buonv sou aqv. Maako benx mienh lunx mienh. Ninh caux jienv Baulo fin-saeng mbuo mingh zunh kuv fienx. Ninh se fiev 60 wuov hnyangx wuov hnangv naaic nor, Ziouv Yesu faaux tin-dorngh liuz jiex mingh 30 siang-ngaengc waac jiez gorn fiev. 30 hnyangx deix dorngx sai-gorx fai mienh dongh wuov duqv haiz Ziouv njang nyei waac wuov zuov jienv, Ov, aav dangh Ziouv Yesu daaih aqv, aav dangh Ziouv Yesu daaih aqv. Nqa'haav naaiv orqc, Baulo fin-saeng Ziouv Tin-Hungh bun ninh porv mengh yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang wuov mbuox gorngv se, Ov, Ziouv Yesu mv gaengh daaih. Weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv taux gorngv se dongh wuov nqa'haav wuov 70 wuov hnyangx wuov, Mbaa^mbi^lon daaih mborqv Ye^lu^saa^lem baaic waaic nzengc wuov naaic, ninh mbuo funx gorngv, Ov, Ziouv Yesu daaih daqv. Ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, maaih deix yaac yiu orqc, caux ih zanc yaac zuov jienv gorngv Ziouv Yesu mv gaengh daaih, Ziouv Yesu zungv daaih yaac 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac gengh nyei longc jienv haic. Nor jangx nyei gorngv se Ziouv nyei waac se hnangv i maengx nzuqc laic nor, mbuo haih longc duqv. Gorngv mbuo mangc naaiv, yietc nyungc se zeiz nyei Ziouv Yesu yaac daaih buangh ninh mbuo mi'aqv, se yiem wuov Pentecost wuov. Pentecost wuov hnoi wuov, Ziouv nyei Singx Lingh daaih, ndaangc Singx Lingh daaih, Ziouv daaih benx hnangv mbuo baamh mienh nor. Orqc, benx maaih norm sin caux ninh mbuo gorngv waac. Ziouv aengx daaux nqaang daaih yiem Pentecost wuov hnoi wuov, Ziouv mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, Mv dungx mingh haaix oc, mbuo yiem naaiv zuov jienv naaiv. Liuz Pentecost wuov norm hnoi wuov, Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih caux Ziouv nyei mienh yiem, yiem mbuo nyei hnyouv, gorqv-dauh nyei, gorqv-dauh nyei hnyouv. Bide jiez sin daaih zunh kuv fienx, Filipv zunh kuv fienx, hoh maaih maengc cuotv daaih, zinh ndaangc kungx haiz Ziouv njaaux nyei waac mv bieqc hnyouv. Orqc, ih zanc m'zing nqoi aqv. Zinh ndaangc m'zing maengh, ih zanc m'zing nqoi aqv. Nor orqc, mbuo duqv baaux nzung wuov zoih hlo nyei en wuov gorngv, zinh ndaangc mbuo m'zing maengh, ih zanc yie duqv buatc aqv. Mv baac mbuo sienx Ziouv daaih, maaih deix sienx daaih ziex ziepc hnyangx nyei, daic yaac m'zing zungv gaengh nqoi, kungx nyiemc yiem nzuih baengx gorngv hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc gengh nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Wuov Yo^han fiev orqc gorngv se Ziouv Yesu gorngv, Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Maiv lauh baamh mienh maiv buatc yie, mv baac meih mbuo oix duqv buatc yie, weic zuqc yie ziangh jienv, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Orqc, se naaiv joux waac gorngv se dongh wuov Ziouv Yesu daaih wuov, gorngv se naaiv doic mienh guei seix maiv gaengh nzengc. Haih maaih a'leiz gorngv taux gorngv Ziouv Yesu yiem naaiv Singx Lingh daaih naaiv, orqc, daaux nqaang daaih mv baac benx Singx Lingh. Nor ih zanc Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv ninh gorngv ninh mv guangc ninh nyei sai-gorx. Ninh laengz jienv ninh waac. Ziouv gorngv se, Baamh mienh maiv buatc yie, mv baac meih mbuo oix duqv buatc yie. Ih zanc orqc, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx. Mbuo sienx Ziouv naaic mv zeiz gorngv mbuo sienx hnangv, mv baac mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx. Mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx, mbuo zuqc siev maengc weic Ziouv, zunh kuv fienx yiem weic Ziouv. Naaiv aqv nor Ziouv gorngv, Weic zuqc yie ziangh jienv, meih mbuo ziouc ziangh jienv. Orqc, Ziouv mv zeiz gorngv daic mingh liuz mv nangh mi'aqv. Ziouv Yesu daic mingh, daic weic mbuo nyei zuiz buo hnoi, Ziouv Yesu panh nangh daaih. Ih zanc Ziouv caux mbuo yiem se benx wuov Singx Lingh wuov. Naaiv doic mienh guei seix maiv gaengh nzengc naaic, yaac lengc jeiv nyei gorngv taux Yiu yaac duqv nyei, weic zuqc wuov Yiu naaic fingx corc yiem jienv nyei. Mbuo hiuv nyei naaiv baamh gen maaih ziex ziex nyungc fingx Nzengc mbuo Iu-Mienh zungv hnangv nor, yiem Taiv deic zungv mbuo nyei mienh lunx mienh zungv maiv haih gorngv Mienh waac aqv. Mbuo zungv funx jienv gauh mv lauh nor, mbuo Iu-Mienh nyei fingx yaac zutc aqv. Ziex dauh mbuo Iu-Mienh dorng jaa caux ganh nyungc fingx, yiem wuov Meiv Guoqv yaac fih hnangv nyei, mienh lunx mienh ih zanc maiv hiuv Mienh waac aqv. Liuz jiez gorn yiem wuov Jauv-Sai Guoqv yaac fih hnangv. Ih jaax hnoi orqc, mienh lunx maaih deix yaac maiv hiuv Mienh waac aqv. Hnangv nor nor mbuo nyei waac mbuo Iu-Mienh zutc. Iu se I^saa^laa^en Mienh wuov orqc, aengx duqv deic-bung nzuonx daaih zungv gaengh buangv 100 hnyangx. Nor mbuo maaih deix njaaux gorngv mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc mbuo maaih deic-bung nyei, mv baac ih zanc mbuo mv maaih deic-bung, mbuo yaac mv haih maaih deic-bung nyei orqc, mv baac cuotv liuz njiu hnangv. Weic naaiv, naaiv a'leiz gorngv taux gorngv se wuov naaiv doic mienh guei seix maiv gaengh nzengc wuov, naaiv deix sic cuotv daaih se corc maaih Iu nyei, yaac haih benx duqv nyei orqc. Yaac fih hnangv nyei dongh wuov Ziouv gorngv taux hnamv Ziouv nyei mienh siev maengc weic Ziouv. Naaiv orqc, maaih mienh camv nyei corc ziepc zuoqv nyei gan Ziouv dongh wuov jiex mingh 7 hnyangx. Wuov deix wuov corc maaih deix nor, Ziouv gorngv orn deix wuov corc gaengh guei seix wuov, ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu nor, mbuo buatc gorngv maaih camv nyungc a'leiz nyei. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc mangc orqc Ziouv njaaux nyei jauv naaiv. Maaih deix naaiv gorngv daaih naaiv baeqc caux jieqv nor, mbuo haih bieqc hnyouv hungh hec nyei, mv baac maaih deix naaiv gorngv daaih nor, mbuo haiz aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Weic zuqc naaiv Ging-Sou Ziouv nyei sai-gorx mbuo fiev daaih 2000 lengh hnyangx aqv. Liuz mbuo zuqc aengx faan benx mbuo nyei waac nor, ninh mbuo nyei waac zinh ndaangc nyei waac daaih mv fih hnangv caux mbuo nyei waac nor, faan mingh faan daaih nor, maaih deix waac norm ndortv deix yaac bun mbuo aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac mbuo haih bieqc hnyouv duqv Ziouv nyei Singx Lingh ganh njaaux mbuo orqc. Naaiv 31 gorngv haaix nor, lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac hieh liuz maiv jiex. Yiem Yo^han Sou se orqc, Ziouv nyei waac se benx Ziouv aqv. Ziouv nyei waac se hieh liuz ziangh jienv. Nor mbuo doqc Ging-Sou nor, se gorngv mbuo mv bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo naaic, daaih Ging-Sou yaac benx buonv sou, pou-tong nyei sou hnangv. Mv baac se gorngv mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo, mbuo gengh nyei maaih hnyouv nyei lorz nor, mbuo mangc Ziouv nyei waac naaic gengh nyei maaih maengc nyei, gengh nyei duqv porv mengh, mv baac zorc yungz daaih nyei mienh ninh mbuo haih bieqc hnyouv naaiv nyei orqc. Ziouv gorngv lungh ndiev oix jiex nzengc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv jiex nyei a'leiz se Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc. Liuz Ziouv yaac maiv maaih gorn maiv maaih dueiv. Naaiv se Ziouv aqv. Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 gorngv, yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dorngh zeix cuotv lungh nyungc-nyungc njang wuov dauh. Naaiv orqc, mba'hnoi njang, ih zanc Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziux njang yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv. Ziouv gorngv dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc njang ceix bun mbuo, ninh hietc liuz maiv goiv yienc. Orqc, Ging-Sou gorngv aqv. Hnangv naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc nyei, ninh se yietc liuz yiem jienv. Ziouv nyei waac se benx Ziouv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv orqc, nyungc-nyungc goiv yienc jienv mingh, mbuo ganh zungv goiv yienc jienv mingh, gox goiv yienc jienv mingh. Naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh maiv goiv yienc. Nyungc Ziouv Yesu ni, Ziouv Yesu yaac daaih benx Ziouv. Orqc, Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Hipv^lu Sou da'1 zaang da'10 mingh taux 12. Tin-Hungh yaac gorngv, Ziouv aac, yiem gorn wuov zanc meih zeix cuotv ndau yiem gorn-ndoqv daaih, yaac longc ganh nyei buoz zeix cuotv lungh. Lungh ndau zungv oix zuqc mietc, mv baac meih hietc liuz yiem. Lungh ndau oix hnangv lui-houx nor loz nzengc. Meih oix zorqv lungh ndau njunc jienv hnangv njunc domh lui. Lungh ndau ziouc goiv yienc hnangv yienc lui. Mv baac meih hietc liuz hnangv loz wuov nor. Meih nyei hnyangx-jeiv yietc liuz yaac maiv jomc. Ziouv mbuox mbuo gorngv se nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv naaiv lungh ndiev naaiv zungv oix jiex nzengc weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc zuiz bieqc daaih liuz zoux bun dongh wuov Ziouv zoux wuov waaic, oix zoux bun maiv cing-nzengc aqv. Hnangv naaiv oix maiv cing-nzengc nyei jauv caux Ziouv maiv haih yiem orqc. Naaiv lungh ndau yaac oix mietc nzengc mv baac wuov Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem naaiv gengh nyei zien haih gorngv se wuov lungh ndau oix hnangv lui-houx nor loz nzengc naaiv orqc. Laengz zingh Ziouv naaiv mbuo haih bieqc hnyouv, hungh hec nyei bieqc hnyouv. Mbuo maaiz siang aav dangh mbuo zuqv daaih mv lauh yaac loz aqv. Naaiv zuqv lauh yaac huv aqv. Nor mbuo bieqc hnyouv jangx gorngv ngongh nyorx ndiangx nor ba'laqc go caux mbuo aqc duqv bieqc hnyouv mv baac naaiv Ziouv nyei waac ni mbuo zuqc doqc nzengc nor mbuo haih bieqc hnyouv duqv nyei orqc. Liuz Ging-Sou gorngv se Ziouv oix zorqv lungh hnangv nor njunc jienv hnangv njunc domh lui nor. Haiz gaax lungh ndau ziouc goiv yienx hnangv yienx lui. Mbuo yienx lui hnangv nor, siepv nyei zeiz nyei fai? Gox daaih naaiv manc-manc yienx, mv baac corc siepv nyei, nduqc dangh hnangv ziangh aqv, lengc jeiv lunx nyei naaiv. Yienx lui yietv jaiv hieh deix cuotv, aengx zuqv hieh deix bieqc. Ziouv Tin-Hungh ninh zeix lungh zeix ndau yaac siepv nyei, yie gorngv hnangv cuotv daaih. Liuz dongh hnoi nor, Ziouv Tin-Hungh oix mietc naaiv lungh ndiev naaiv, Ziouv yaac zoux siepv haic nyei orqc. Nor haaix nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac meih yietc liuz hnangv loz wuov nor. Hnangv loz wuov nor mv zeiz nyei, a'leiz se mv zeiz Ziouv loz orqc. Meih nyei hnyangx-jeiv yietc liuz yaac maiv jomc. Mv zeiz gorngv Ziouv loz jienv mingh aqv, maiv zeiz. Ziouv maiv goiv yienc. Mbuo yungz daaih zinh ndaangc lunx nor, nzueic gauh aengx nzaangc gox jienv mingh, goiv yienc jienv mingh, maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv nyei hnyangx-jeiv yietc liuz maiv jomc nor, dinh hnoi mbuo yaac fih hnangv, mbuo maiv hnyangx-jeiv aqv. Ih zanc mbuo saauv jienv hnyangx-jeiv, ih hnyangx nyei duqv 40 hnyangx aqv. Mienh oix hiuv gorngv meih duqv 40 hnyangx aqv, gox jienv mingh aqv. Mv baac dinh hnoi mbuo yiem wuov tin-dorngh nor mbuo maiv hnyangx-jeiv aqv, hnangv Ziouv nor orqc. Yiem Hipv^lu Sou 13 zaang da'8 gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei. Naaiv mbuo oix zanc-zanc gorngv nyei, yiem Ging-Sou mbuo yaac hiuv nyei. Hnangv nor oix bun mbuo jangx jienv, Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv ninh hnamv mbuo nyei jauv ninh maiv goiv yienc. Ninh zuov mbuo, mbuo zoux zuiz mbuo mv longc Ziouv, leih go caux Ziouv, Ziouv yaac zuov jienv mbuo. Naaiv mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu njiec daaih ninh daaih tengx mienh, ninh daaih zorc mienh nyei baengc. Gomh huv baengc nyei mienh, mienh zungv gamh nziev gau aqv, yiem go caux ninh mbuo, mv baac Ziouv Yesu mingh hluo, mingh zorc ninh mbuo. Naaiv se Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ziouv maiv goiv yienc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix duqv caux dauh Ziouv yiem yietc liuz nyei yiem. Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv gorngv haaix nyungc za'gengh nyei zien nyei, mbuo haih bungx hnyouv bun Ziouv duqv. Mbuo buatc nyei Ging-Sou gorngv nyei nyungc-nyungc dongh wuov cuotv daaih daaih doix Ging-Sou. Hnangv nor orqc, mbuo haih bungx hnyouv yiem Ziouv. Mbuo maiv haih bungx hnyouv yiem mienh, mbuo yaac maiv haih bungx hnyouv yiem mbuo ganh, weic zuqc mbuo ganh zungv goiv yienc jienv mingh zeiz nyei fai? Naaiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic liuz. Da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc borqv jienv gorngv, haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc Ziouv daaih nor maiv haaix dauh hiuv. Mv baac Ziouv bun mbuo hiuv deix gorngv ziangh hoc aav lamh deix taux aqv, maaih ziex nyungc cuotv daaih aqv, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix norm hnoi nor. Da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih mangc naaiv bun mbuo mingh doqc ndaangc yaac longx haic orqc. Maako Sou 13 zaang yiem 32 mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, bun mbuo a'hneiv nyei zuov jienv Ziouv yaac hnamv Ziouv, aengx longc hnyouv nyei dorh Ziouv nyei waac mingh mbuox mienh muoz-doic dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv wuov, bun ninh mbuo yaac haih duqv zipv Ziouv nyei en hnangv mbuo nor orqc. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh.